No na, thaij nees na. No yog pheb ej thiab nees ej. Nyob zoo na. Nees ej, koj lub npe hu cas? Maiv Vaj, Maiv Vaj xeem Tsab los yog xeem Vaj los xeem dab tsi ne? Hu ua Maiv no xwb na, ces lub npe Maiv, ces mas yog xeem Hmoob Vaj. Es pheb ej koj ne? Koj npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi? Pheb ej Nchav yom? Xeem Ham Kaj Nplai. Lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi? Hu Suav xeem Hmoob Xyooj. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws. Ntawd na, npaj siab saib daim nees toj mus no yog daim nees lub npe hu cas ne? Hav Xaum Laus, peb hais tias nrog Hmoob toj siab tuaj nyiam nkauj Nplog nyob nram nroog. Li ntawd na, nrog rau peb tug pheb tom no thiab. Peb tug pheb, pheb Lem thiab, npawg Lem thiab no, npawg Chom thiab na, nyob zoo na. Hnub no nej tuaj thaij nees si yog? Ntawd no Lem na, zoo siab. Tuaj thaij nees dab tsi, koj tuaj ua tus dab tsi na, tus nyob rau hauv zaj nees no? Li no thiaj zoo nraug ntag. Tab sis txhob tsawm npuav, tham tso tsam npliag nqos thiab. Kuv tuaj ua tus pab koj, ua tus pab koj tas lus no yom. Npaj siab saib na. Ua cas ib tug nyob saum no thiab yog dab tsi? Pam Cooj Khem los yog Paum Cooj Khem los yog? Nyob zoo na. Tab tom de txiv cuab thoj no na. Muaj ib tug pheb Pam Cooj Khem no thiab, Paum Cooj Khem thiab. Tus no yog nws nyob tsev ces khwv xwb xwb mas no. Kho kiag kuv xoom plaub tsaa qub no ces kuv mus txog ntua ces nws pom dheev kuv ces kuv txawv tu thaum ntawd ces Maiv Twv npaj no ces koj pom kuv ces koj nyiam kuv tshaj qub, kuv nraug tshaj qub ho. Ib pab sib ceg rau nram no thiab. Rau nram no tuaj thiab. Puag tod fab dhau laj mus caum lawm. Mas tus puas nyob tsev ne? Ho, qhov rooj tseem qhib no mas nyob xwb. Ua qhov koj los txog ntua ntawd yom, koj ua kiag li no xwb, koj ua tus pom dheev kiag. Koj saib koj puas tuaj hauv tuaj thiab, kuv ua kom ze no thiaj haib mus. Cas puas nyob tsev ne? Koj hu sab, mus txim tuaj txog qhov twg os? Tej saib kiag ua cas tsuas kuv tseem nyob no ntej los, kuv li tseem nyob no ces tej no koj ua txhav ces koj mus tsis tau kev ces tej no, ces tej no koj sab ko taw no ces koj no koj mam muab koj sab no coj los tso no ces koj mam muab sab pem tuav sab tod mus lawm no na. Kuv tias dab, dab thaum Maiv Twv no khiav luaj xwb mos lub ntawd. Dab tuaj khiav Maiv Twv tiam sis koj khiav tsis tau li no rau qhov ntshai ces khiav tsis tau ces. Thaum koj khiav tsis tau ces tej no tsis pom nyob tsev hauv li ne. Dab muab txhav, dab kaus hniav. Dab muab txhav, Yog xaj laus, yog xaj laus. Ib, ob, peb, action. Dab poj txaub! Maum dab tsi no, maum Maiv Twv. Maum Maiv Twv, dab poj txhaum, koj niag poj txhaum. Kuv laj laj nab nab no kuv muab tso xyaw ne yog na ni na. Koj ev rawv. Tso qhov twg los nej thiaj yuav pom kuv lub hnab no xwb ne. Tus qau hnab tshiab heev. Koj puas yoj koob tod? Khaub zig tej hav tsawb pem mas. Ob peb. Ib ob peb action. Ua cas koj mus ua txhaum tsi? Koj mus txhaum dab tim tswv lawm. Koj mus ua txhaum dab tim tswv mas mus xyaw. Tsis thaij, tsis. Ces tej no koj tig loo mus ces koj tias, npawg Les, yog koj xwb sav, kuv xav kuv ntshe dab no. No txais zoo kawg li mas. Koj tig loo los ntsia kiag, npawg Les, koj sav, kuv xav kuv ntshe dab no no ces mam li los thaij npawg Les hais lus. Ib ob peb action. Kuv xwb na, kuv xwb. Npawg Les, yog koj xwb los? Kuv xav ntshe dab no. Koj mus txhaum dab tim tswv twg los? Tua koj xwb. Tua qab zog seb puas pom. Neb nyuag txav no mus nyob rau mus kub nrad. Koj tus npawg pom coob khem ntawm koj na, koj mus ua txhaum dab tim tswv dab tsi los no koj yuav mus ntshai tag npaum li no. No ces yawg mas tias, npawg Les, kuv mus tham Maiv Twv na, kuv mus pom ib co niag kaus hniav dab os, txaus ntshai tiag tiag kuv thiaj li khiav tsis saib qab los txog qhov no no ces koj mam li hais rau yawg tias, nruab hnub nruab nrig na muaj dab nyob qhov twg koj coj kuv mus saib, koj tsis, koj yuav mus saib koj mus saib koj no ces koj mus saib soj tom no ces dab li no ces mam pais tod. Ib ob peb action. Koj mus ua txhaum dab tim tswv twg los koj mus khiav ciaj khiav tuag ntshe tag npaum koj na Npawg Khe. Npawg Les, kuv tuaj pem tham maum Maiv Twv na, tuaj tod pom cov dab pob txha nyob tod kuv ntshai tiag tiag li. Tuag, nruab hnub nruab nrig no nim muaj dab twg. Muaj mas. Txhob mus dag koj. Nws muaj koj coj puas saib? Kav liam, koj xav saib koj mus saib koj, kuv tsis mus saib, kuv pais. Tau mus dag tus no, kuv sim mus saib. Yog tom Maiv Twv tsev. Nyob tej lub tsev kawm dav tsawv tsev kub hnyiab. Neb tsis hnov kuv ko taw nrov. Tsis plaws no. Txog twg? Tsis peb muab txais txais tsis yuam kev os. Tsis tas li. Sab no thiaj tau noj. Tej tseem noj nyuag. Noj dawb yog cas tau noj. Ua neem twb tas zoo tshaj plaws, ua neem tsis sab tshaj plaws. Ua neem khwv tshaj mas tsis muaj qhov yus nkees mas haj yam nkees. Koj mus nyob ntuj teb tag hmo yom, haj yam nkees. Yuav hais cas? Peb twb txiav, peb mus ua ib hnub peb txiav. Nej tsuav tuaj zov thiab tus nej xav tsuag nej tsuag zog tau. Peb cov no mas tsis zam zov leej twg. Yus ua tau ces yus ua yus. Tsis deb zov leej twg peb. Ua lawm ces xa kom. Lawv wb txwv xuas kom tooj thaij koj, koj kom wb txhob txhob txiav ces koj ua ces ib ob peb tib niam no ces rov qab tib nom tauj no nres qhov qub xwb. Ces cheem ces tsis rov qab thaij qhov tod ces niam no ces tsis lab lus ib daim nom tauj lawm xwb. Txiav li os. Txhob txiav, koj tus lo lus xaus kiag koj mam tib niam no. Hais nam tav su peb noj su. Peb tuaj ua zaj movie hais tias xaum Laus. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm tav su no peb thiaj li tau los noj su na. Coob kawg nkaus li xws li muaj cov phej funny mus rau cov phej muaj kev sib hlub romantic na. Txoj kev ua movie mas sib koj phaj kawg nkaus lawm. Muaj cov Suav Xyoob, aib cov khoom aib tsis zoo. Neeg ej Ntuj, rau pog laus, los mus rau Npawg Les, los mus rau Npawg Ej Tshaj Yeej tib ces plawv plawv tus lub hnab ya koj, lub hnab ya koj thiaj plawv. Nej twb lav peb tais ua. Li ntawd zaj movie no ua peb yam nyob rau hauv na, nej sawv daws soj qab saib thiab ho pab mus txhawb nqa thiab pab mus kov like kov subscribe los yog kov tib si na. Mam li rov qab yees rau peb sawv daws saib dua na. Sawv daws noj qab kawg nkaus li. Peb thaij tsis zoo ntais tuaj seb cov koob ob tsam los txog noj tag. Lawm koj noj tsis cawg puas tau suav qhev los? Mus suav tsis yuav no. No ua peb xav kawg hnub mam tiav. Laij kom tag kis ib hnub seb puas tiav li cas los. Laij mas thiaj tiav. Tsis tas muab tag tos ncuav ces tiav. Thaum twg yus xav tsum ces tsum no. Thaum twg tias tas ces tsum. Tsum ces tas. Tau tus tes ib los thiaj ntawm. Ces puas tau tso lawm? Ces koj tij lawv leej ces tes ib tug tes thiaj tej ceev tus no hauv kev. Hauv kev thiab. Maj mam npaj yog ntu no kuv muaj lais caij loj dhau kuv yuav tsis laib tus tes ntawd li yog. Hloov khaub ncaws. Ob tus rab ncas ob lub npib yuav hloov los ua tus rau mos lwj na. Tsis muaj tiab. Ua sexy tshaj plaws lawm. Mis los kuj ntug kawg thiab na. Dab qaum xu haib kawg thiab. Yog pom lub nraub qaum no tej zaum tus txiv neej yuav tuag nyob rau koj thiab lab cov. Ua haib tiag tiag, kheej lam cuag. Koj mus kev pob tw loj kawg yog. Hnov kawg. Tus me muam, cas nej niam zoo nkauj lub cev yag txias pob tw los loj nchuav, es puas kam ua peb tus hlub na los? Khaub hlab los. Ua es coj qhov ua luaj lub tej lub ceeb puas tag xwb, ces nej tej dig lub kuv ceeb tej dig lub qhov. Khawm cia li khawm nws es kom zoo lem lub siab xwb yom ces. Tsis, yog nyob pem, yog nyob pem sis. Kuv tig los no peb. Ib ob peb. Nus nus, yog ua cas rau koj, koj ntshav ntsej tawv tawv puas yog tias kuv zoo nkauj dhau lawm na los? Koj tuaj pem os, koj tuaj pem os. Hnub no puas yuav khiav tig pem, koj tuaj pem no. Koj tuaj sab pem no, kuv tuav kuv ntsej muag tig mus pem lem ne. Cia li koj tuav koj tso hlais no xwb, koj tuav hlais no xwb. Tuav hlais rau lem. Koj zaum koj na. Kuv tig no koj tsis siv ntso kom kuv khawm nws no. Koj kav tsij ua li las tias kom koj, kom yawg, kom yawg khawm kiag khawm kiag mas. Ua lus cas rau yawg. Koj ua tes ua taw pem koj. Xav mais. Koj kiag av koj. Tej tso av mas txhob dhau nej qhov paj thiab tsis los. Yog peb mus ze lug niag, pom rau lem yom. Tig koj tig pem, koj tig kiag pem. Suav ib ob peb mas tig kiag pem. Thiaj txiav haum yom. Koj nco ntsoov taum kuv lub ntsej muag. Ib ob peb. Khawm kiag, khawm kiag, nyiam kiag, khawm kiag, khawm kiag, khawm kiag. Koj hais no koj tias ua ntses pub ntsej muag ua tiag tiag. Ces koj hais tias tus muam zoo nkauj thov tso kuv sab tes rau koj lub xub pwg puas tau no yom, ces tus npawg Chom mam li tias ntshe yuav tsis tau nawb, vim hais tias kuv lub me cev nkauj xwb no txij thaum kuv yug los txog tav no tsis tau muaj ib tug hluas nraug twg los chwv li no ces koj mam li tias thov mas thov tso sab me tes no ib teg rau ntawm koj lub me xub pwg no xwb na no ces kuv tsuas yog ua kom kuv tus phooj ywg zoo siab xwb. Kom khawm thiab, khawm kub lam khawm thiab. Tus me muam zoo nkauj, thov tso kuv sab tes rau ntawm koj lub xub pwg puas tau na los? Tsis tau tus nus, koj puas paub txij puag thaum kuv niam kuv txiv yug kiag kuv poob nthav los ces kuv tsis tau pub ib tug txiv neej twg los kov kuv xub pwg los yog kov kuv cev nqaij daim tawv li hos. Thov cia kuv khawm mas, es khawm kom kuv tus phooj ywg zoo siab mas na. Tsis tau tus nus, yog koj yuav khawm no, koj tso 5000 dollar rau kuv ntawm kuv xub pwg no kuv mam cia koj khawm yom. Es kuv twb tsis muaj 5000 dollar ne, thov cia kuv khawm kiag xwb mas los. Tsis tau. Nus, yog koj yuav khawm kuv xub pwg na, Koj tso 5000 dollar ntawm no, tsis tas li yog koj tsis tso 5000 dollar, koj tuag kiag zaum no. Ib teb cas da ob lub npib tau. Ib, peb. Koj twb tsis sawv thiab pom ntshav. Ntawm no yog peb uas thaij npeeb lam hauv tsho movie, nrog Hmoob toj siab hlub nrog nkauj nplog na. Nej leej twg pom no los pab saib thiab pab caum thiab na. Pab saib pab caum peb daim movie no thiab. Ib ob peb. Npaj no caub peb hab lawm tiag. Meem hub as, thiab ni phaiv pes nyais. Meem tau caij qha npaum li no hais kuv koj. Neb tham kiag ntawm qhov neb tau ha. Tab tom laib kiag qhov zoo lawm. Ua cas yog TikTok li TikTok xwb mas lub qhov ncauj pem mas tseem tsis tso tseg li na. Kuv niaj hnub thaij TikTok tsis muaj neeg saib no los. Thằng ni, thằng ni, khwv mus kiag ni, cav npaj na vaub khwv koj. Npaj no. Hais toj kiag. Toj coj qhov puas tas na.